Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Bukan saya bang yang kentut barusan. Emang lu ini yang kentut? Ini baunya bau setan. Yang bener lah Cong, jangan belagu lu. Ini kan kampung gua, jangan coba-coba macem lu. Kagak bang, saya dipitnah ini. Setan ngaku, neraka penuh. Udah banyak alasan. Aduh, aduh. Saya bener tuh manusia. Awas aja, tunggu pembalasan gua ntar. Wer, gua kesian amat ya sama pocong kemarin. Diikat udah kayak lontong sayur. Kagak, ya ing. Mana orang yang kemarin mukulin lu? Oh no bang no, yang giginya betaling sama bibir bengkak. Oh itu, ayo kita balaskan dendam kita. Bir, cepetan Bir. Buset dah, ini ada apaan rame-rame? Mau pada kondangan apa ya? Mana yang kemarin mukulin anak buah gua sampai belur babak? Babak belur bang. Iya, babak belur. Iya bang, abisnya kentut kagak mau ngaku. Lu, jangan banyak monyong lu. Banyak omong bang. Ilah, udah lu, dengerin aja. Wer, panggil Pak Ustadz Wer. Ya ing. Gigi marmut, lu kan yang kemarin mukulin anak buah gua. Abisnya kentut baunya buah setan. Kan dia bilang udah kagak kentut, ngapa lu pukulin? Ini sama aja udah melanggar hak asasi persetanan. Masya Allah, ada apa ini? Ini Tat, saya dikerubutin sama setan. Bacain Tat, bacain, biar pada kabur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana. Dasar, Ustadz tukang makan. Itu kan doa makan. Masya Allah, saya lupa. Soalnya saya lapar. Ya ilah Tat, bacain doa pengusir setan Tat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ba, huh? Ta. Dasar Ustadz bodoh. Serang! Ya ilah Tat. Astagfirullah. Soalnya saya belum hatam Quran, jadi saya masih baca Iqra.